chini Sipahijola district kaisa deputation cum memorandum submitted khaijaka chini SP sahib ni thani, Sipahijola SP sahib ni thani. Tamni male lai thanai 29 tai 26 o kwbangma oro incident wngkha. Kaisa khe to JB Nata ni program no twinai ekta incident wngkha. Tei kaisa chini Chorilam kendro o, chini Chorilam kendro o kaisa chini Patal Kanya ni rally tongmani, a rally o chini bororok bono agi rang nai chajak hinwi bono kasuna thangtani, a jaga o bo phailiya hai phano bono je kasunai rokno antojoino a borok kwswk kwrwi a jaga o bono case rwkha. A case rwmani chwng thana tini Sipahijola district chwng tini deputation khe SP ni thani, SP chwngno assurance rwkha, chini 24 jonano bo release rwkha, court release ma rwkha, tei khoroksa tabuk Sojol Debbarma tongkho, bono bwskangni salo bono release rwnai hinwi ma gosikha. Taibo chwng chini o area o kwbangma tabuk city wng tongo, Sipahijola district ni Bisramganj o. O jaga rogo accident kwbangma phai tongo, accident rok morokno komi rina bagwi nai, mane uncountable accident wng tongo. Omtwi rokno traffic point rinai, provide khainani, traffic point khainani aboni point bo chwng rwkha. Tai cooperation from police authority to restore peace and tranquility in the very area. Thank you. Bo assurance rwkha je further investigation khlainai, chwng o case je najakha, je false case je namani chwng jeta point out khlaikha, abono borok investigation ni bisingtwi abo withdraw khlainai, abo kok saka. Abadi bo tekha tang oro je onek somoyo traffic accident wngo, jeta oro highway o bororok accident wngo, kunu somoyo hit and run, jeta gari rok bai thukai thutai rwgwino khari thango gari. Abtwi rok kwbangma gotona tabuk Bisramganj o, orthat Sipahijola district o belai kheno bariwi tongkha. Abono bagwino specially traffic point tei traffic police tei ROP rok oroni highway o rwnani bagwi chwng demand khlaikha. Abo khubui chwngno appreciate khlaikha chini point no, chini SP sahab tini oro. Aboni pore bo oro je tabuk je nini sikok mangkhong je bari tongmani, obo twibo chwng tini oro point rwkha je abo borok nainani bagwi gosikha je jate gole public rok ni tamo nai property jeno nosto wngya twi, khokjakya twi, aborokno belai kheno chwng saka je oro belai kheno sikok makhong akwrwi tongkha, abono stop khaina wngthung. Abo bo assurance khlaikha je abo borok nainai. Hambai. Chini Sipahijola district o, specially Jompuijola, Takarjola police station, tai oro nini Bisramganj police station, tai Jatrapur police station, omo hai khe romwi nai. Oro chini Tipra Mothani supporter rokno, innocent borokno police hoirani khlai tongkha, dorpakor khlai tongkha. Onek borok jail o tabuk custody o tongo. Onek borok hoito chini sohojogita bai borok bail mankha conditionally. Ei obostha o belai kheno police ni barabari sasok dol ni boroni indication bai, boroni advice bai sompurno bhabe police rok tabuk samung khlai tongo. Aboni bagwi chwng tini oro police DG ni uddeshe chwng kaisa memorandum submit khainani bagwi nai Sipahijola SP ni aro chwng phai sokphaikha, ebong chwng strong movement khlainani bagwi no chwng tini oro khorang tisawi nai chwng massive rally ni bisingtwi chwng oro deputation o phaikha, chini memorandum bo submit khlaijakha. Kok memorandum submit khlai sini bo oro manjakha chini Buddha Debbarma, nini Biching Debbarma, oro phai sokphaikha chini Biswajit Koloi, District President Omrit Debbarma, tai chini TWF ni President jwk, Secretary jwk, Sindhu Kena Jamatia, tai Budolokhi Debbarma, tai Swapna Debbarma, tai Rina Debbarma akosong, chwng tini oro memorandum rwphuru borok chini SP ni office o tongo, chwng memorandum bolai rwphuru. Chini oro kahai clear no chwng saka je immediately chini jara arrested borok no release ma khlainai, ar further jeno kunu innocent borok no police jeno arrest khlai manglak. Karon chwng to sob somoi ready, democracy o chwng khub peaceful naio. Chwng Tipra Motha Bubagra ni direction bai, Bubagra ni command je chwng peace lover, chwng law abiding people chwng, aboni bagwi chwng naikha je peace and tranquility nanani bagwi nai chwng always ready tongo Tipra Motha. Ar police rok jodi injustice khlaikha hwnkhe, barabari khlaikha hwnkhe, abo to belai kheno impossible from our side to give any kinds of assistance to the police authority.